Dasar doso tu ado 10. Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasad, takabua, lobo, tamaa. Kan tantu dek lah. Nan 10 tu adolah matan dosa. Dasar doso. Baa badoso? Mangicuah. Baa badoso? Dangki. Baa badoso? Kianaik. Baa badoso? Lobo. Baa badoso? Sombong. Semua itu dasar. Dasar mako bisa manusia terjebak dosa, bisa manusia terjerumus maksiat. Kenapa? Karano hatinyo bapanyakik kizib, pendusta. Panduto, baso Piaman pangicuah. Baso siko apo tu, Diang? Pangicuah lah. Samo je wak kiro je. Ah, iko bantuak Bapak Ibu. Orang yang bertakwa, orang yang takut. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kita hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik baburito. Khusus mamak ambo anggota DPRD Kabupaten Tanah Datar, fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, ya, Mak, ya? Kini baliau sedang mamacik presiden. Diagiah waktu dakek tahun 2024. 24 awak lo lai. Inyo ka inyo je lah. Inyo jadi apo lai, kadang bagi lah, Mak, dah. Inyo ka inyo, men taruih. Satonyo kito hormati Bapak Wali Nagari Sabu atau yang mewakili, satonyo Bapak Jorong Subarang, satonyo para pengurus Musala Nurul Iman Sabu, khusus kapado adik-adik remaja dan remaji musala yang telah menggiat, yang telah berpartisipasi maramikan surau malam kini. Ambo ndak menduga tadi sabanyak ko urang tu, Bapak Ibu. Kironyo urang be sado nan tibonyo. Baik, partamo sakali, bapak-bapak, mandeh-mandeh, ibu-ibu, mari samo basyukur kito kapado Allah. Urang anu sikit lah, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Mandamuang namonyo. Mano pandai, siapa pandai? Pakiah lah pandai. Partamo sakali, mari kito basyukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan karunia yang telah diberikan kapado kito basamo. Untuk itu, mari kito basyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana disampaikan Pak Jorong tadi. Kito kini mangaji. Kaji ko iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditapek-i atau ka ditompang. Tapi sabalunnyo ambo survei dunsanak nan hadir. Baa rasonyo awak lai ka mati awak sado alah, eh? Kau nan diam aja, baa, baa? Kullu nafsin zaikatul, seluruh yang bernyawa pasti ka mati. Kito tu dunsanak, hidup di dunia hanyo samantara. Iduik di dunia ko samo jo urang marantau dunsanak. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo-lamo wak iduik, namun kito tetap akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak Ibu, subalun kito ka ateh dunia ini, kito dalam rahim bundo kanduang. Subalun dalam rahim bundo, kito dalam sulbi bapak, alam misal. Sabalun dalam sulbi bapak, kito di alam arwah. Sabalun di alam arwah, kito dalam alimu la ilaha illallah. Sabalun dalam ilimu Allah, kito lun ado lai. Cubo kito bayangkan dunsanak, dulu kito ndak ado, kini kito lah ado. Sia maadoan kiro-kiro? Allah. Sia maadoan awak? Allah. Maiduikan? Allah. Mamatian? Allah. Mangayoan? Allah. Manggagahan model Allah? Oh, galak lah. Iyo, nak galak, nak galak. Nah, Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Kato Tuhan, "Wahai sagalo urang Sabu, jorong subarang." Ah, tu cewek. Sempurnakanlah ketakwaanmu kapado Allah. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Jan mati sakali sabalun Islam sempurna. Bapak Ibu, Ibu dunsanak, kaji kito duo. Nan partamo, sempurnakan ketakwaan. Nan kaduo, siapkan diri untuk mati. Kadang urang siko, lah jaleh tuangku ko nyo lambek tibo mangaji lamo lah. Ya, kalau lambek ko tibo capek-capek jo sudah lo. Atau dah kalau pulang deh, ka mano? Sajak jam bara ibu tadi siko? Magrib lah, dah tibo? Samo tu nyo, ambo lah tibo lo pangana ambo siko tadi, pangana je baru nyo. Ah, barangkek, ko dia. Itu malam bawa ngaji, Pak. Pakai susu ke siko kiro. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuka-pemuka masyarakat yang kami muliakan. Cubo kito caliak. Tema pertama, sempurnakan ketakwaan. Takwa artinyo takuik. Secara logat, secara istilah, takwa artinyo lah orang yang takuik kapado Allah, sahinggo nyo karajokan nan disuruah Allah, dan nyo tinggakan nan dilarang Allah. Ko nan ka dikarajoan di nagari ko, nan disuruahan Allah, tu karajoan. Nan ditagah Allah, tu ndak bagai. Nan disuruah Allah baa nyo, Bo? Yes. Nan ditagah Allah? Yo bana deh. Cubo survei lo. Sumbayang basuruah batagah? Puaso? Bazakaik? Mangaji? Bagunjiang? Lai babeda. Kironyo urang subarang lah tahu bana mano yang disuruah dan mano yang ditagah. Tapi Tapi ganjia, Bapak Ibu, nan disuruah Allah ko awak maleh. Nan ditagah Allah ko lasuah jo. Lain lo mode dek dunia ko, ah. Nan ditagah Tuhan tu lasuah. Ma nan lasuah bagunjiang pado mangaji? Mangiyo tu. Mangaji lah diundang urang, lah diimbau urang jo min, ndak barangai tibo. Pi bagunjiang, ndak ado diimbau, ndak ado dianjurkan, tapi tetap sajo terlaksana. Lai pai ko bagalek ko masih anu di patang. Lai. Lima ale wa, ale wa mi ko. Oh, mi ale anggota DPR je mamak tu dah tibo. Samo gai, oh, Pak Sudirman, sia namo bupati siko ni, Kak? Pak Eka Putra tibo. Tapi di kau nak sayang sangene, sambah dah. Pakai mampu ngunjung bagalek ni, Kak. Ndak ado lah, sambah. Itulah di kau. Mau ada jo kantang je makan. Ah, sambuang aja kawan. Oh, ni tahu kau. Itu jo keturunan sampili di dulu. Anduang aja dulu nak takah dulu. Iyo, iyo. Maaf, ibu-ibu. Ini partai ibu-ibu, tahukah Anda bahwa doso gunjiang ndak bisa diampunkan Allah sebelum Anda minta maaf kepada yang bersangkutan? Bahayo gunjiang ko. Ibu pagunjiangan ambo. Bilo diampunan dek Tuhan doso awak? Bilo lah minta maaf ka ambo? Assalamualaikum, Tangku. Telepon buliah, eh? Ah, kaba niang? Di ma ko? Awak di nagari Jabu. Eh, apo? Sabu. Ah, kaba mandeh? Ambo iyo lah talonso mah, Tuanku. Lah tapagunjiang Tuanku di ambo patang. Lah takecekan Tuanku di ambo bantuak baruak gai. Lai baa tu, Tuanku? Lai bisa Tuanku magiah ambo maaf? Kalau ambo maafan, diampunan Allah. Kalau ndak dimaafkan, Anda bayar nanti dengan ibadah. Mati liak. Ini doso yang berbahaya. Doso di awak tu, Bapak Ibu, yo. Kalau di kito di Sabu ko, dasar doso tu ado 10. Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasad, takabua, lobo, tamaah. Kan tantu dek lah. Nan 10 tu adolah matan dosa. Dasar doso. Baa badoso? Mangicuah. Baa badoso? Dangki. Baa badoso? Kianaik. Baa badoso? Lobo. Baa badoso? Sombong. Semua itu dasar. Dasar mako bisa manusia terjebak dosa, bisa manusia terjerumus maksiat. Kenapa? Karena hatinyo bapanyakik kizib, pendusta. Panduto, baso Piaman pangicuah. Baso siko apo tu, Diang? Pangicuah lah. Samo je wak kiro je. Ah, iko bantuak Bapak Ibu. Orang yang bertakwa, orang yang takuik badoso. Orang yang bertakwa, inyo hatinyo takuik berdosa, takuik marah Allah. Kenapa, Tuanku? Kito selalu dipantau, kito selalu diliek oleh Allah. Ke mana pun, apapun pekerjaan kita, apo juo usaho awak, di ma juo awak tingga, tetap kito dipantau. Allah selalu bersamamu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyonyo Allah itu ado di mano kamu ado. Kini awak di nagari Sabu, ado Tuhan siko? Bisuak awak Pasa Padang Panjang, ado Allah sinan? Pindah awak ka Bukittinggi, ado Allah situ? Pai awak caliak anak awak ka Medan, ado Allah? Artinya apa? Di mano sajo kito dunsanak, apo juo apak-apak, amak-amak, uda-uda, apo juo kegiatan kito, selalu Allah mamantau, selalu refleks ditulih oleh malaikat Rakib dan Atid. Picayo ndak picayo, kesalahan tetap terdata, Bapak Ibu. Amuah ndak amuah, semua dosa Anda dicatat oleh malaikat. Nanti ko, ha, bantuak ko, ha. Uangnyo galak ko. Bapak Ibu, kaum muslimin dan muslimat di mano sajo berada, ko banyak nan siaran langsung, siaran langsung, siaran langsung, siaran langsung, siaran langsung lah. Ya, ya, ado basinyal tu lagi. Hei, ado basinyal. Ado balak lah bayarnyo langsung, tapi ado nonton siaran lah. Sinyal tu ndak ado. Oh, lai banyak komen, Pak. Ha, urang liek, bapak-bapak, ibu-ibu. Tu kito caliak kaji kito. Takwa, orang yang takut. Orang yang bertakwa, sipaik ado ampek. Yang pertamo, tawaduk. Nan kaduo, qanaah. Nan katigo, wara. Nan kaampek, yakin. Ta ka wa ya, takwa. Orang yang bertakwa, orang yang tawaduk. Wang jak tadi ape jang caliak, maka tantu dah. Ampun lo, ade. Tadi paratian jak tadi. Lah sangaja lo, mambaleh WA apa jak tu. Alah, payah pun tau, wang main ape. So, tanyo apa jumpa lah kontar, ape, cek, cibin aja. Beko, ape tu lah, kan lah sudah ngaji ko baik, ape tu lah. Lambuik kan lah. Awak ko cemburu mangaji ko mah. Awak mangaji nyo main ape tu cemburu, ndak, aso ndak kaji je awak sampai lah suai lah. Iyo, pasal dah amak datuak ko tak dapek nak didanga kaji ko. Wah, datuak. Alah, Allah. Ah, kini kito bahas takwa lo, Bapak, yo. Di orang yang bertakwa itu ciri khasnyo tawaduk. Tawaduk bahasa Arab, bahasa awak randah, di bawah, dan tidak sombong. Panyabab sombong, lawan tawaduk tu sombong. Sia nan paliang tawaduk ari Tuangku? Nabi Muhammad. Nan paliang sombong sia? Ubilih. Ubilih ko, Bapak Ibu, ado siko kini mah. Ni nampak ado, Pak? Kadang-kadang nyo urang pi karajo, karajo ubilih. Ubilih ko mangko tacampak ka ateh dunia, dek sombong. Wahai sagalo penduduk surga, usjudu li Adam, fasajadu illa iblis, aba wastakbara. Sujud mereka semuanya kepada Adam, kecuali iblis. Dia enggan dan wastakbar, dia takabua. Nyo maraso santiang, nyo maraso gadang, inyo hebat. Urang yang maraso kayo, maraso santiang, maraso hebat, maraso gagah, maraso pandai, itu semuanya urang yang dimotori oleh setan. Lu di ma, di ma dah. Jadi dusun baru je, alah, naiak sakali duai ka talingo. Lah, di mata DPR santai je. Wah, dusun je lah, kalau je lah. Namuah nyapo urang ni tu dah. Mana nyapo urang ni barusan awak jadi dusun, mangalo awak nyapo inyo nyapo awak tu. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lagi. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lah, jadi produk sombong dari setan, produk takabua dari iblis setan ini, saudara. Bilo taraso di awak, awak yang kayo, sombong awak dek kayo awak tu, sanak. Bilo taraso di awak, awak bapangkek, sombong awak dek pangkek awak tu. Bilo taraso awak nan rancak, nan kamek, nan manih, sombong awak dek kamek awak tu. Bilo taraso awak pandai, awak pandai, awak ebaik, kalau ndak muncuang den ko, ha? Yo doh, bang, ko mak nan sombong, mak. Kalau ndak muncuang den ko dulu, ah, mauruih, ah, ndak ka dapek laki, kata. Kan maraso dek mak tu. Maraso nyo cadiak, maraso nyo pandai, maraso kayo, kata tu. Maraso cadiak ko itu lo. Di nan paliang bahayo ko panyakik ibilih ko, maraso inyo. Dalam kajian tasawuf, urang mantiadokan diri, marasokan tiada. Kok kayo awak bantuak kayo. Nan sabana kayo awak apo Allah? Allah. Kok bailimu bantuak bailimu, nan bailimu awak apo Allah? Allah. Kok santiang, kok hebat, kok sagalo macam, semuanya kehebatan la ilaha. Maudo dua kaji, Pak. Taraso dek awak bahwa awak ndak kayo, awak ndak santiang, awak ndak hebat, awak ndak jenius. Bilo taraso awak tidak ada, itu namonyo tawaduak. Bilo taraso awak santiang, itu namonyo sombong. Ka masuak sarugo lo rencana, eh. Bantuak kelikek, eh, Mama. Iyolah. Kau pemuda nak buek acara gini, wah, kau dulu sombong, ah. Ya, kami buek, oh, ami lah. Padahal urang ami ko dak ado inyo, urang dak ambo kamari. Ayo, urang mangga-mangga. Ami acara sembarang, ami buahan buah di bawah. Oke, jadi ini Bapak Ibu, baa caro sistem atau ilmunyo Tuanku supayo kito bisa malatakkan sifat-sifat ini. Putuih kaji baibaraik kito urang Minang, Pak. Putuih kaji baibaraik putiah limu badasakah. Cubo kito caliak, si Joko, ko dak Jokowi ko namo? Joko si Jokowi. Si Joko mambali kudo. Sia punyo kudo tu? Yes, si Joko. Dibuekan kandang kudo, kandang sia tu? Dibalian sipatu, sipatu sia tu? Diagiah batali, tali sia tu? Diagiah bakandang, kandang a tu? Ulang baliak, nan mambali kudo sia? Nan mambali tali sia? Mambuek kandang sia? Oi, induak-induak jawab lah. Joko. Nan mambalian kacomato sia? Nan mambalian sipatu sia? Nah, liak, mampunyo tali sia? Mampunyo kandang sia? Mambuek kandang? Kan salah awak nak. Sedangkan nan mambuek kandang je si Joko. Baa kok kudo punyo? Tahu nggak Bapak Ibu? Sagalo nan ado di kudo tu, si Jaka punyo sadoalah. Kenapa? Sabab kudo tu si Jaka punyo. Oh, samo tu nyo. Jaka Joko tu kan beda sendiri. Beda A jo O. Iyo, nah kan, A jo O, mana jadi urang, ah. Sagalo ka badai baik je. Cubolah, nan mambali kudo jo nan mampunyo si Jaka. Seluruh yang ado di kudo, si Jaka punyo sadoalah. Cubolah ko angkek awak. Sia nan manjadian awak? Allah. Ha, nan maagiah razaki? Allah. Ha, nan mangayoan? Allah. Bararti sagalo nan ado di awak milik Allah. Itu kaji, supayo jan tahu, jan tombok. Taraso dek awak nek, Pak, bahwa sagalo nan ado di awak milik Allah. Tu nek kaji. Awak kayo dikayokan Allah. Allah nan maagiah kekayaan. Awak hebat berilmu, ilmu Allah, bukan ilmu kita. Ndak ado awak punyo ciek alah dari tu dia. Ini rumus bertawadu. Ingeklah dunsanak, bahwa di dunia ini ndak ado awak punyo ciek alah. Banyak dunsanak lah kayo di Jakarta, di Medan, Pekanbaru, Dumai. Dek karano nyo kayo, hasilnyo pacah bilik mato. Kalau nyo maraso punyo, tapi kok taraso dinyo punyo Allah, taraso dinyo milik Allah, hanyo Allah batitip, Allah bapitaruah. Kalau Allah punyo, jan sampilik dunsanak ya den. Iko bajalan ka Tidiang 2000 di sini. Lucu eh, sabalun ambo mangaji tu, Mak. Kalau sudah mangaji, tarimo kasih, Mak. Bila di ambo mangaji, lah itu bebas bara takana ni. Rugi perusahaan ko tu, Pak. Sudah ngaji, dek tong tu dah cukuik bali minyak. Ungku lah jauah dari Piaman. Bali minyak je lah sakian, sopir sakian, bali oto sakian. Alah, bara pe piti terus barang tekor. Bara Lah tekor 2.000, 400 surang 50, eh. Salabiah 2.000, 2.000. 2.000 sadakah, ka masuak sarugo, lo lah canai. Asiang-asiang je karajo, eh. Ndak, iko. Ndak, ndak, tu ambo ndak. Ambo ndak ado diagiah balimiah, ndak, Bapak. Ambo oto ambo lah panuah, Pak. Ambo lah diundang jo urang siko lah bangga ambo, Pak. Ambo lah sasek e kalau mimbo tu tadi. Nan kayak suruh laki tu belok kanan, dia masuk awak lah. Ambo di sawah. Sudah, weh. Lah taruih lah 2 kilo, lah kato agak sampik jo jalan. Telepon paja lah. Tambah lagi ado serlok. Bagian serlok ko di tampek lokasi wak. Di ma urang tu dek, di bawah. Ah, nan ni, weh. Lagi serlok tak masalah. Sama-sama. Alah, aduh, sanak. Aduh, aduh, dia kena cium. Lah tangantuak, Ibu? Lanjut. Jadi, talok mangaji lagi jam 9.30, ah. 10.30, 10.30 ni. Oke, ambo salasai, Bapak Ibu. Nah, iko yang partamo yang harus kito bawa pulang. Rasakan bahwa semuanya milik Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil. Lahu tu lam bagi milik, milik Allah. Punyo Allah sagalo nan ado di langik, dan milik Allah sagalo nan ado di bumi. Artinya, semuanya milik Allah. Punyo Tuhan sado alam. Co kaluaan punyo awak. Mano punyo mah? Galak. Dah itu tu lain lo carito. Itu udah kali kaluaan. Lari lah urang sabalah. Jan kaluaan tu mah, lo aja. Oke, kita lanjutkan, Bapak Ibu. Inilah orang-orang yang bertakwa, orang yang tawadu, orang yang merasakan semuanya milik la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Nan kaduo, orang takwa tu, Pak, urang yang qanaah. Bahasa qanaah ko artinyo urang yang rila, rila, ridho dengan keputusan Tuhan. Apo adoe ndak maupek. Cubo, makan jo panggang ayam lamak, ibu-ibu? Makan jo samba lado, baa? Lai lamak? Samo lamak jo ayam jo samba lado. Nah, urang qanaah, Bapak Ibu, yo. Wakatu makan jo goreng ayam, bersyukur. Makan jo panci jo samba lado, juo tetap bersyukur kapado Allah Ta'ala. Nyo tarimo, ndak di wakatu makan goreng ayam je doh, ndak di wakatu kito kayo bersyukur doh, Pak. Ndak wakatu kito hebat je bersyukur doh. Waktu kito di bawah, waktu kito miskin, waktu kito hidup ala apa adanya, di sini juga kita tetap alhamdulillahirabbil alamin. Urang qanaah ko, Bapak Ibu, iduiknyo kayo. Nyo suko dengan keputusan Tuhan. Awak kalau dapek dek tibo siko makan dek tadi ko. Kok dapek mah. Tapi dek lain dibawa makan dek makan urang ko. Tapi situasi kondisi ari lah jam 9 lewat 20 minit. Kalau makan lo dulu mah, tu ndak jadi awak ngaji dah. Ngaji jadi juo, cuma urang ko lah ibu yang lambek bana. Ah, dia lah mau tahan je dulu. Kalau sudah ngaji ko ndak makan, tatahan lagi kaluarnyo bae. Eh? Kalau kan sahur ke? Jadi, ndak ado maupek, ndak, karano awak qanaah, awak terima. Ini keputusan Allah, ini janjian Allah. Urang yang salalu maupek tu, Pak, iduik payah. Sampik, susah. Baa susah angko? Nyo ndak bersyukur di ateh kadar Allah. Nan ditentukan Allah tu, Pak, itu nan sasuai jo awak sabananyo. Nah, ini dia. Dia kalau kayo ko, suko jo urang sadonyo tu. Kalau mewah tu ko, suko jo urang sadonyo tu. Kalau rancak, sukses, suko jo urang sadonyo. Tapi wakatu sukses jauah, wakatu awak miskin, Wakatu awak sakik, wakatu awak terkebawah, di sikolah Allah manilai, apakah manusia ini lai mangana bahwa iko kahandak Allah. Indak buliah sulanak padi, sulanak bilah nan buku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Awak dikadarkan Tuhan jak dahulu model ko, ibu-ibu. Ndak ado paralu kito manyasa, ndak ado kito maupek, ndak ado masalah doh, Tuanku. Kenapa? Kito tahu bahwa semuanya sudah diprogram oleh Allah. Apo nan tasuo, baa nan tibo, di ma je jadinyo, Tuanku, bahwa semua itu kito pagunokan untuak mangana Allah. Kok sakik, sia mangakian? Dengan sakik, takana Allah dunsanak. Kok kayo, sia mangayoan? Dengan kayo, takana Allah. Kok miskin, sia mamiskinan? Dengan miskin, takana Allah. Model tu urang nan bakaji, Bapak Ibu. Kalau kayo, suko juo sadonyo, Pak. Sia nan indak mau kayo? Tapi cubo tibo miskin. Sehat, suko juo awak sadonyo. Tapi cubo barato sakik. Di siko tantu awak batuhan atau ndak batuhan. Kalau suko nan sanang, suko nan ganca, suko sukses, semuanya kita sama. Tapi tibo kito sakik, tibo kito miskin, tibo kito dihino, di siko baru taraso bahwa ado nan bakuaso kiro, Pak. Ndak kito nan bakuaso di dunia ko. Semuanya kuasa Allah, semuanya kehendak Allah, semuanya kodrat dan iradat. La ilaha illallah. Oh, tanang jiwa. Kok tibo malaikat mauik manjapuik ndak apa-apa. Kadang-kadang indak bau sakik sinan, elah, anu. Lah lenong kapiri mintak ubek ka ateh bukik. Lah, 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 mati dah imonyo. Mati dah. Anu, mandanyuik di kapalo, mambaleh kampuh kaki. Ah, bagoyak di bawah pusek. Mintak ubek ka dukun. Bawa dukun diagiah, anu. Di dalam piriang ko aia, dilayang limau. Limau dilayang tu, tu balenong dalam aia namonyo. Tu aia, Wak. Layang limau tu balenong, ya, manggeliang dukun, Wak. Banyak jo. Yo, kat anu, ah, parah. Yo, dalam mangkok ko baraia, tantu yo balenong limau tu. Cubo ndak baraia, layang limau ndak ado, Bapak. Anu ini limau ni. Kok gapai layang? Layang lai, ah, manungkuik limau. Wah. Wah, ah, manungkuik, ya. Nunggu dakang ko, mau. Ah, itu baa kiro-kiro tu jo siang ramai tu. Kok ndak jauah na lenggang di katiak. Kok ndak jauah lenggang di katiak tu, apo dunsanak ka diasuang, ya, ka depan. Baa ciri-ciri urang e ko, Pak Dukun? Ko ciri-ciri urang e tinggi-tinggi, kuniang lansek. Oh. Takana sakali deh. Nan kuniang-kuniang lansek tinggi tu minantu e. Apalagi pulang. Ibu rumah, Bagindo. Di kampuang ambo urang bagala ka minantu. Siko sabuik namo, Mak? Sutan, Sidi, Bagindo, Rajo Ameh, Rajo Langik, macam-macam, ah. Bagindo, ah, kaba, ah. Takana dek awak, baa kok awak nan Bagindo karajoan. Tu mah gapo minantu tu? Karano mak den kajo lah tuo, cek. Cak bini den lai, cek. Ah, lah bacakak urang baminantu. Ah, sapo iko? Karano taraso ado yang manyakian. Karano taraso ado yang berkuasa. Karano taraso ado yang berbuat lain daripado Allah. Orang yang kana sakik jo sanang, hino jo mulie, sama-sama datang dari Allah. Mako, apabilo tibo sesuatu yang sakik atau yang sanang, yang hino atau yang mulie, mampu mambawo pangananyo kapado Allah. Salasai duo, Bapak Ibu. Nan katigo, urang yang batakwa tu urang yang warak. Warak ko, mak, pak, ibu, dunsanak, pemuda-pemudi, urang nan bisa mamaliharo dirinyo daripado doso. Patuik bisa mambuek doso, Bapak Ibu. Bisa, kesempatan ada. Tapi dipaliharo, ndak nyo buek, Bapak Ibu. Contoh, Awak pai ka rumah urang. Yo. Oi. Eh, yo. Oh, masih siang ni. Pai wak ka rumah urang, ko contoh urang warak. Tibo wak di ruang tamu, urang di dapua sadonyo. Kiro e ado loji, jam e talatak di ruang tamu. Urang ndak ado surang alah. Bisa jam ko diambiak? Bisa kan? Urang ndak ado surang alah mah. Bisa dicilok? Bisa. Bisa dimaliang? Bisa. Tapi, Bapak Ibu, orang yang warak, nyo paling bisa bana mambuek doso mah. Urang ndak ado. Loji rancak talatak di anu, di meja tamu. Ndak ado surang alah. Bisa diambiak? Bisa. Bisa dicilok? Bisa. Tapi orang yang warak, nyo ndak amuah doh, Bapak Ibu. Kenapa? Nyo takuik doso. Nyo paliharo dirinyo daripado mambuek doso. Ko iyo awak lai ka mati doh sanak. Kurang-kuranglah badoso deh. Bagunjiang tu biaso tiok hari, kini buek duo kali saminggu, ya. Kalau urang warak mah, namonyo. Nah, dek tuanku, kalau ndak dapek lo bagunjiang, kuruih lo awak ni. Kalau sudah bagunjiang tu lamak makan. Sanang pangana, kalua siko raso e tuanku. Apolagi sajak minantu si anu nan lari patang ko tuanku. Lari, baa yo lari engkau. Didongkak e dek mintuo e. Tajamu, lari sampai kini. Apo tako pulang lo liak. Oh, iyo, iyo. Viral. Di viral lah tu, bangko. Sainggo e awak ndak sadar lai. Urang lah tagunjiangan. Ai, urang lah tasabuik. Samantaro kito mangaji di surau, warak, patuik bisa bagunjiang, indak bagunjiang. Patuik bisa bingik, indak bingik. Patuik bisa sakik ati, indak sakik ati. Baru hebat Bapak Ibu. Pitaruihnyo, lah Buya Jali Sadana kamari, lah Muhammad Arif kamari, alah Ungku Kerajaan kamari, lah Ungku Sutan, Ungku Kuniang, Sutai A, Sutai B, lah sagalo Sutai lah kamari tu lah. Tapi nan bagunjiang, bagunjiang juo, nan bingik, bingik juo, nan indak bakasapoan, indak bakasapoan juo, nan sakik ati, sakik ati juo. Nyo lai mangaji. Baduo bagadiak sabarang palak, indak ciek maliek tu. Indak manyapo-manyapo tu. Basobok di, diuntiang uncuang ubilih. Mangenyohnyo ni. Lah bangkek adiak lo. Ni, dari ma ni tadi? Dek a namo e. Ati e sakik. Nyo badandam. Nyo bingik. Ati indak beres. Kenapa? Orang ini tidak warak. Sabananyo, Bapak Ibu, kalau ditahan ndak bakasapoan tu, cubo tunjuakan ka ambo, apo untuangnyo? Untuang ndak bakasapoan tu tunjuakan ciek. Ciek adonyo. Apo untuang ndak bakasapoan tu, ah? Nyo ninduak kan model tu nyo ko. Wak laki-laki ko ndak barana ko dah. Gara-gara pinang ndak jo bakasapoan, gara-gara sapadan ndak jo bakasapoan, gara-gara ciri ayam ndak jo bakasapoan. Mahal tu raso sudah gue kurami batang. Sang kurami putiah. Sudah pasang kurami, ah, taciri ayam sabalah. Nah. Urang sabalah taciri ayam. Ayam dak bauntak. Udah ngana urang tu. Ayam dak akuak sosok. Dak bapangana. Kayak tadi kan bilang salah ciri. Ayam kulera. Nah, sampai iyo ayam tu singgung sampai rumah tu nah. Ah, mulai tu tahun 2021 dak ka sampai 2030 ah. Lah tigo kali lo ganti presiden nyo kau je. Ah, kata Rasulullah, Bapak Ibu, tidak diterima ibadah seseorang apabila nyo labiah 3 hari tidak berkasapoan atau bersilaturahmi. Kini hari Kamih, Jamaik. Jamaik ni kan? Jumaat. Jumaat. Ndak bakasapoan jak pagi tadi gara-gara ayam tadi ko. Bisuak hari apo? Oh, lah 2 hari. Sudah tu, sudah Sabtu? Minggu. Ah, kai. Ah, lah Minggu lagi ya. Ah, lah 3 hari. Hari Sinayan, sumbayang anda ditolak. Puaso ditolak. Sadakah ditolak. Naiak haji bagai tuanku ditolak. Balaki, ah, balaki taruih. Ini tolak dipending. Bukan solatnyo ndak sah, bukan puasanya ndak sah, bukan hajinyo ndak sah, semuanya sah, cuma ndak diterima. Samo jo awak mambali pulsa, lai sah bali pulsa, lai, tapi ndak masuak ka HP awak. Lai dibali pulsa, lai paket dibali, tapi ndak masuak. Kenapa? Sinyalnyo habis, terpending. Bali lah, bayia pulsa satu lah, bayia doh, lah dikirim dari paja tu. Bukan paja tu nan salah, HP anda putus sinyal. Ndak ado sinyal. Lai sumbayang e sah lai, lai sumbayang puaso e sah lai, lai zakat e sah lai, lai haji e sah lai, cuma ndak diterima oleh Allah sabalun awak bakasapoan badunsanak. Sabananyo awak dunsanak e, Bapak. Kalau suku Pisang, suku Tanjuang, suku Piliang, suku a siko lai, suku Kutianyie, Sikumbang, Pisang, Kapunduang. Yo kan, suku siko ampek je, Martua, ye. Sabuik tadi salah, Tanjuang, Pisang, Caniago je, Mak. Apo je? Pisang, Guci, Koto, Mak. Guci tu Piliang tu, Mak. Ah, Guci, Pisang, Koto, Sikumbang. Ambo Koto, ado urang Koto siko? Ah, baru sanak. Cari nan rancak tu Koto siko. Urang rumah ambo Sikumbang, Bapak. Ayah ambo Guci atau Piliang. Di kito baru sanak. Ni sadonyo ndak apa-apa, Bapak. Lah, urang baliak kaji awak, bapak-bapak, ibu-ibu, nan di rumah, nan di dalam, yang sangat ambo hormati. Pastikan kito orang yang qanaah, orang yang wara, artinyo urang nan mamaliharo diri daripado mambuek doso. Kenapa? Doso akan manyababkan kito bermasalah di dunia dan akhirat. Badoso tu, Pak, doso tu ma ndak nampak. Bagunjiang awak, doso tu ndak nampak. Ma doso gunjiang ndak nampak doh. Mancilok awak, doso ndak nampak doh. Bazina awak, doso ndak nampak doh. Mampitanah urang awak, dosonyo ndak nampak doh, Pak. Ndak nampak doh awak doso urang. Oh, doso zina senu tonggok siko. Ndak ado. Ndak ado doso tu nampak.